La Agencia Estatal de Meteorología prevé para mañana martes, día 15 de abril, y en las Islas Baleares, intervalos nubosos sobre todo el archipiélago, que dejarán caer algún chubasco aislado en las primeras horas del día. Después, sobre el mediodía, incrementará su intensidad y pasarán a ser tormentas, incluso con granizo. El viento soplará con fuerza moderada desde la componente suroeste y con algún intervalo de fuerte a partir de la tarde. Así, las temperaturas marcarán un claro descenso en los termómetros, alcanzándose las mínimas al final del día. De hecho, las máximas llegarán solo y con muchos esfuerzos hasta los 20 grados. La sensación térmica a las 3 de la tarde en Formentera será de 17 grados, de 18 en Ibiza, el este de Menorca y el sur de Mallorca, de 19 grados en Palma y ya de 20 en el oeste de Menorca y el centro y norte de Mallorca.